talo fatu le paia man mamalu o lo tatu watuno Samoa ina nei Afiafi. Whapea fo ina whafunga mai ana mamalu le kane sia Samoa nei maso se tu o le lalolanga. Le tatu watu le nei Afiafi le tatu Tapuaiga. Tatu Tapuaiga i le tu. Tatu tano mo le ngāpai. Tatu wifo matatalu i le tu. No matu tama siri e se lau fio le atua o le langi ma le lalolangi o le taunu manui ai whaamoe moenga umalawa. Ifo matapo i atu lau whanau i le ni Afiafi ine wafasifo le lai o na nofuanga un fale foi o tangata lotu ma o tangata whatuatua. No matu montunu marawe kalesia o matu vaima. Matu te whai ule ne yaso. I le viinga si atu i lau fio no lo mamadu ma lo siri esi. O no lo alofa o tele na wa. A matu te talo le li. Awai mai le manalo wa ngangu pa ia. E tauto loina i matou i la matou sauninga ne. Ina ia matou whai au mea umalawa. Ia tusa marofi na ngaro pa ia. Ma ia sanga wha siri ina lava le vi inga o losu a whamamata. Afio mai e tauto rua i matou le rie a lelo mana. Ua ole mawala awatu e ala i sua whapele o Yesu Kiriso lo matou whaola. Amen. La tātou ke pese, i la vi inga o le atua o saunia.
whiwhiria mo tātou i le ne Afiafi. O mau mai le whengai ngwhou. I le vangelia aruka i lona mtau koe lusi fulmane tō. O le au whaita wina le whai koe lusi fulmane ono. E watu le whai koe tōru fulmane tas. Luka i lona mtau koe lusi fulmane tōru. Whai upo e lusi fulmane ono o le tōru fulmane tas. O le au whaita wina. O awhiong pa ia ale atua. Wa lātou taitai atu ia te ia. Ona lātou pu e atu lea ia simona. O le tasi ko rene o sau mai le vau. Wa lātou whae ia te ia le sātau e whaafuata ai ma muri muri ia Yesu. Ua muri muri atu ia te ia le motu o tangata e tō te. Ma whawhine e ua tau whaitangi toi. Ma tau whaitangi awe ia te ia. O whāliu Yesu ia te nātou o whetalai atu. Tama whawhine e Jerusalem mai. So ia le tangi ia te au. A ia tangi. Outou tangi ia te outou. Outou foi ma outou whanau. Whaoutou foi. E o mai o nāso e whai mai ei tangata. Amuia e o pā ma whawhine e le i whananau. Ma susu e le i susu ina. Na whai atu leo tangata i mauma. Ma fuli mai ia te i mātou. E whai atu foi ne mau koe koe. Ina ufi fo ia te i mātou. Awa a whai nei mea i le lao mata. Se ase mea i whai i le lao mango. Ia whamani o mai le atua i lo tātou whaitau ma whaalongolongo i ana whiunga pa ia. Ma ia tu mau atu ia te ia lona lava vi inga. Nei e o i whaababau, e whaababau lava. Amen. O le launga le sofu mamago le atua le tamaa, le alo mane ngā pa ia. Amen. O le awhai mamtua o le launga le ne Afiafi. Le foi koe lua se funu ma le ono, ma le foi koe lua se funu ma le valo le tusi ni whaita wina. Luka le ono mtau koe lua se funu ma le tō. Wa lātou taitai atu ia te ia, na lātou pu atu lea ia simona o le tasi kurene o sau mai le pā. O lātou whae ia te ia le sātaro, e whaafuata ai ma muri ia Yesu. O whāliu Yesu ia te lātou o whetalei atu tama whiwhinea i Jerusalem mai. So ia le tangi ia te au. A ia o tō tangi ia te o tō. A tō fōi maa o tō whanau. O le manatu au tū o le ne Afiafi. Amo le sātou o. O lo tātou tiu te le nā i le lenga o saunia e le atua. Amo le sātou o. O lo tātou tiu te le nā i le lenga o saunia e le atua. O le nāwa yaso o tea, sa tātou whamanatu ai le maniu ma le tuatu maanu ma lolo tātou ani. O toi whamamafa ma toi whamanatu mai le leiba yaso. Ma le yaso asau e ala i le upu o le lenga. Reconciliation. O tapena le au whairotu o le leiba yaso i au tū. O le lenga e pei o na vea ai nisi tangata i longa o le tusipa ia ma whataita ina. O manatu ai mo le ne Afiafi. Tau ina o fono whaapipi e ala i le au tū. O lo tātou tango atu ma amo le sātau. O lo tātou lea tiuti tāla whea mai. I le lenga wa uma o na saunia e le atua. Mo tātou e ala i lona anuke. Le lenga wa amata i le atua. Ne ia toi po mai le tangata i le mafutanga mai e whababau. Le tangata wa leva o na la masi se. Se toi so o tanga ma so o fola. Ma whaatasi mai ai lona rofa la mea. E ala i le salamo ma whaatutua pa maoni. Peita ele o se le lenga e whaitotasi e le atua. Ai wha mai pa epa le tangata e le aiso na tiuti. O wha manatu mai e le luka le ne Afiafi. Lo tātou tiuti.
Tātou tau wano whaatasi le sa tau lo kiriso. Ina ia mausali lea le leina, mō tātou. Ina ia mautinoa ua e le lei, ua ou le lei, ma le atua. Ina ngata ina. Ia lawe ina o tātou aina. A tātou whanau. Manisi o ngā lala manau mati. I le whina ngalo pa ia o le atua. Masama po se mea whai ina ia Simona ni pureni. Lona tūtū fua i le mea na tau toso ne aile sa tau o le li. Au sa vale ma tau pa ona wa vai le tino. Le tino sei na sei tau ta sasa ma ta pō ma ta tui e ta ngata. Iu taia ma fita wono. Le tino wa mano o mua ma tafe toto. Wa tau le mawhai le marosi e sa vale ai. E lese ne whaia ina lale tūtū wai o Simona ina. Au se whaamanuianga. Ina wa tōro na watu pala amo sa tau o moreni. E le whawhiti. Na tango atu maamo ma le lotu ia. Ma muli se ia o. E le iunga. E le tau wha i oa ua. Nau silfia le tele o su enga. Ma maua ino ai o Simona le leia mai le nuo o purene i le ato nuo o Olimpia o Asonei. I le atu matu o Aperila. O tangata mai etu ese o le narolangi sa nasani o na malanga mai i utaia i taimi ia o tausanga te tasi mo le whaamanatunga o le pasika. Whai mai luka. O Simona o le tangata mai le vau. E moni ala e mai le lu ese oi. Awa se emo se mata le momo le amanoa. Fe soani ai le fata uino le taulanga o le leina. E pio na tauti ngā ai le ma wale amanoa. Fai loa. Le au soe le lia Afiafi. E fa pena fo le matua mo mia o tātou i le tua i le nei le leina. E pio la Yesu na fitalai. O ai se tasi e fia muli mai. Ia whawhiti o ia te ia ma ave o le sātau. Le muli mai ia te. O le amo o le sātau. O le whai o le mea siri ona le lei e tusa mele finangana o le atua. O le ame o tonu fo le nā. Ina o tau sisi le wha maoni. E whai le lei o laisi le whanga pa ia. Ma manino le atua e nea. Tō tere tangata i ne yaso. Wala tō tongi tupe le ame tonu. Ma wha se e ina i tupe e tui nātu. Ma tui na mai. Ina ia wha se le ame tonu. Ina ia pupune le fifonga o le mesa. Ua musu e amo le sa tauro. Ne amu mai tangata. Ua sua maria le se tia i le nofoa o le viinga ma le whanene mai o tangata. Ona musu wa lea e tau lea. O le amo le sātou e tele a ina le whaingo fia. E le ngā whaingo fia le angai e pia ho le tatu sa ili inga i le narolangi. Ona le whaia leo le metonu. Musu le iari se to ilao. Ne i o tātou ti ngā ina ne i amusia. Ne i tau pa lea. Ale ame o tonu le nā mai wha mahauni e tusa ma fina ngalo pa ia o lea tua. O la Yesu. O le whaia le fina ngalo o lo tama. O lo uso le nā. O lo tua whawhine. Ma lo tina. Le winga le nā o le sātau. E amusia a i whaeaina. E iai o na mano. Le faenga lona rua o le tala lea i porkarafa tātou whita wina. Au sa vale ane Yesu, au sasaina ma tau pa ui le ala. Nei ala ngona le whitangisi o nei tina o tau muli mai i le ala rofa. Ai whafonga le whitalenga Yesu. Tama whiwhinea Jerusalem mai. So ia le tangi ia tea. Ai au tau tangi ia tau tau maa o tau whanau.
Tani mo auto whanau. Awa awhai o nisi auto whanau ia muli mai ma le whaaleanga, ma alanga i whaasato roia. Awhai o auto whanau ia pito i luma o le leina, e pō mai whaasa wai a mea tonu, ta alofa. O le ala le nai te watu le maa leia ma whawhanau. Ao mai le aso le whamasinonga tonu le ri. Le aso e whaingatā o na titani o na ti ngā. Na wala o atu lea, ma fuli mai maunga. Se tanu ia i mato. Ona toi wala au lea, e amu ia ni whanau ni whanau mai. O le peo ni whanau ni whautouta o iu i pukonga. Amu ia ni whiwhine o pā. A wala atu te lera ngona ni ti ngā. O ni whanau o kule sia e le amsa. Amu ia ni susu e le susu ina. A whai o tamo whai e ngau le lao mata. Ta rofa. O le asili o na maa leia le lao mango. A whai o whai i lea wa mi tonu. O le asili o na ti ngā le taui. E o mai o e le Salamo ma whaamala i. Le mamadua le kalesia ma le atu nuku ele Salamo. O lo mawalama lo tatu wa vanua i le Salamo. Ine ia la le ina le ame tono le atua i o tatu lotu i whaka. Ine ia manuia tatu i whanau. O tatu aina. No, e kalesia ma le sosa i ete i le meo eso i fua o wona aina. Nei mea leo tātou mako i mamaru, ma le tau le leia e ngata i sitemi pōpō. Ai motu sia e o tātou le lei no oma, o na tau ame tonuina i tātou e le tua. E ala i lona aro pero Yesu ke liso le na afia mai. E toe na nati ane, i le vaa o noa, watu ai o tapuni. Whapeo la Yesu na whetalai, e le whaile maro le atua mo i lātou, o e wala o mai le li e. Ai mōna o e amo sa tau. O e whai alfu de ngalo o tamā o e la. E paule isi tali. Mo e le amo sa tau. Alu fafu o te le o. E iai le tali tonunga. Na solo pe o le fue la o la ola i le whanua, le anganga le ngā wenga le rei me whai e Simona le kūrene i totonu o lona ai. Whai mai le mōni mau ma reko i le tala lava le ni. O Simona le, e ana le whanau ko arisana marufo. O isi o tangata o lotu mātila, o lātou ingoa, sa iei lo lātou sao i le tala inga ma le tau ati na ino le kalesia i le amatanga. Sa ngā rue ma vā lua, whātasi ma le wāpostolo. O le whaamaurima na. O lo mori a lo whai apostolo Paulo, i le whai unga o le tusi a Roma. Muta apostolo ono whi apostolo tonu. Na mo mori ai ona lo whaanga i a rufo ma lona tina. Le to o lua le nao Simona le kume. Le ia ta ue foi. O le tina, o se tina foi i a tia. Ia Paulo. E tau le leia, le amu sa tau. E ngata ale tau pa lea ma le matangai le ai pu mo hoa le nanolangi. Ai wha vavaunu na manuia u saunia le atua i le langi. O wa ona ia ala mi to. Mo nana whanau whatutu. Wa umana sofa i le ri le puni sai lo tātou vāma le atua. E ala i le nasa tau. Au lona manao. Ia tātou whaia pēr i tiuti, whai pēr ia sa oma. Amo sa tau. Amo le whamaoni. Amo le whai mea lele. Amo le whai o mea uma i vi i ai le atua manona suafa. E ala, fo i le Samoa man whātua tu. Olo tātou wala le tasi. Lona manuia i whaama. Ono Yesu. Amen.
O le tatu watu i lumo le atua i tatu tausan. Tatu wifo matatalo i le atua. Le atua mamalu, le atua mamana, le atua sisi esi. O le o lo afio i le langi i le mea lino i le paia e mata. A watua wa au i le lalolangi o le whailonga. E le aise mea tasi o lo matu kora. E lilo i lau se le whampa i. E whapena foi o na mātou taritona. E te whafonga i a mātou tatalo umanawa. E pei whau na mātou wiloa i le nei aso. Mai le tai awa na le lai o mai le nei afiafi. O tau anumanga ma wha moe moe ma uma o ngā luenga ma whi au. O le uta ma le tai. O ngā luenga i, whi ngā luenga i, o fwoi ngā solo atu na ia mātou whanau i awa o. Ai maise o le whaiba. O le ngā lua ina o mātou ainga i le loto i whanu. Whawhitai te. Sa e tau to lua i mātou i mea umanawa. O loa lofa, wa tumu ai e ola yeso. O au whamriana o tau mususu. Whawhitai tēne no mātou tu. Lo te mau ai o whaaritino, whaarimafo whau, whaare ngā. O loa manuia Samoa. Mai ona taitai, se i oi o na tangata nu. Tai whare maro, tai whare kāresia, tai tono i tū maro manu e o foi, tono aina te tas. O mātua manai whanau. Ai mai se la, le tāpua inga mana, ana i o mātu to māma tina mātu. Li ia lau fio le li e, a wā olo wanga le nei, e le ma whaitau kia. Ua pai mai no mātu wona. Wa ori i mātou le ano wai au whamia. E ia ia taimi, e whiangai e fo i mātou ma whanau noanga. Ma mea e tutuku e le mawhau fōina. E le ma whai lava i nāne uma una ufiti ai le moni man whamaoni o lo lofa e tūmau pia. E ma vai atu o wha, ai au ia mani noa i lo wanga le nei. Whaafitai te. Whaafitai no olofa i a Samoa maona tangata. I le ngata i Samoa nei, ai whapea foi. I sosa i ete Samoa, i sosa i tuo le lalolangi. Ai se lau foi o tāpua i mai, ale i kāle sia i sosa i tuo le lalolangi. Whaafitai te. O lau o fio le atua mamana, o le whaafonga i tālusanga matitā. Ma o lunga fo lo mātou taritonu. E te whaafonga i a mātou tau Samoa. Ka teile mana loa nganga pa ia. O leo tau tō uaina i mātou i mea umana. E la mana ai i mātou le loto te tele, ma le mālo losi. E ngānu lue. I so se whaiva ma so se tingtini. A wāro e tautai e i ala i mana o ngā. Tai o na ua whiunga pa ia, la tusi pa ia. Mātou te whaitau ai i aso uma, pei whio na mātou whaitau ni nei aso. E a o mai no mātou ua. Sili me uma ni whaapatai. No ni whaoletanga, saunia ke liso Jesu lo mātou wali i mo i mātou. Taunu wai, me sa i ngā lofa la o fio mai lava na mua. Ina i toi whaola ina i tangata ki sala. Ina toi hatu i le leinga ma la o fio. Ina o sala mō, i whatu tua whaola i la o fio. Ia i la o fio le ni ina i whaola. O ani vai vai, o ani o mātu se, o ao mātu whaale tonu uma le lie no mātu tua. E ana sala lava ki tangata. E whātau pa. E mātou te tālo i lawa fio. I alofa mia le whonga Samoa. Whamanga ni mai. E whai aso a mātou i lawa fio. Wanga sala o whaia mane le mautinoa.
tele foi mano noa. Anga mas sei mātou te whaatupu ma le ione le. Mātou o tangata whaatau pa. Pai mo fia na whaamalia o mātou loto. Isi taimi pupu. Na mātou whaatua nua. Na ia leo. O le mea sili o le tonu. E tu se malofi na ngāu. O mea umalapa o vai vai ai le ia. Se ai lo whanau. Whaama ngaro i mātou. Talo i whamanuia i a Samoa. Tangata Samoa uma i Samoa nei. Maso se tua le lalulangi o Tapua i mai ai. Au mau masaini malo. Wale atina ina o nuhu maaina. Ma le ola le au luma whamanuia. Manuia le malo Samoa. Manuia taita. E kare sia isu se whatawhai taulanga. Tu malo manu te tas. Mai se nei o mātu aina. Pa manuia le lie, le tāpo i mai o nei o mātu mātua mātutua. O lo nofu te tālo, mō Samoa i nei manuia le au. O whai mama tiuti o le nei vai aso. I aua manu me o malapa i o whātasima. Le lia no mātu tuai. Mātou te tālo mō le nalorangi o whawhitau. Nalorangi o pupu ngā. Ino o oma mamalo nanu mangangana isi. Ia iai o manuia ma lau while mo. A o lava ina. Manuia le nalorangi. Mātou te loto te telefo i le ni e. O wao le langona i mātou. E whapena fo le langona o tangata i so se paipanoa le nalorangi. Ao ina mawhatia. E whapena foi no mātou mawhatia pe ao mai pupu ngai e mātou. E ana lea e le tita wai. E na tuuna le titalo lea ni ie. Mō le nanolangi i so se tulimana. I o ti ai lo manuia. Ma lo while mo. Ao ina mātou mo moe ma malo lo i ni po. Wha afu mātou lo wanga le. Mo ulu mo vai mo tau whangu na wafio le e mo se malo longa to file mo. E au i ai le tai au mo mua i ona ngā wewa whatani tani mai. O mātou te taro ni, mane ano noa te taro ni no. I a whai alama lo fina ngaru te maa. Nui ai mātou awa o mātou whatau wana. E ala ia Yesu ke miso o ona no mala hotua. Al manuia mani file mua na wafio le tuol te maa. Le lo fasilisi o Yesu ke miso o mātou whaola. Ma le mafutanga tu mau le mawai ma lau fio ngā pa ia. Nungoi mātou ma lua lau whanau ume so se tua le ora ne. E o i whāpapau la. Amen.